İki ay geeri başarıldı işlär Svetlıy küüyün kultura evin dış yanından yısıdılmasında. Yapının tsokoli kaavi edildi, obmostka döküldü. Bu uura baş investiţiyalardan 1,5 milion ley verildi. Работы выполнены. İşlär başarıldılar. İşlerin yapılmasına hem gözledici kurumun koşullarına 1 milion 300 bin ley harcandı, 200 bin ley arttı. Komunanın başı İvan Marçenko söleer, ani kultura evindä derindän remont işleri kurumun merkezindä hem saa tarafında yapıldılar, ama önemli işleri taa lääzım yapmaa. У нас вот правая сторона здания, если по ходу Дом культуры смотреть, она внутри. Kultura evin saa tarafı iç yanından üç yıl geeri düzüldü. Sol tarafı kötü durumda. Her erdä pençerelär hem kapular diiştirildilär, hem örtü yapıldı. Şindi iç yanında taa remont işleri lääzım yapılsınnar. Внутри требуется ремонт. Kultura evindä düzücülük işleri 2016-cı yılda çekettilär. Yapının içindä ilk hem ikinci katların giriş odalarında hem kimi içerlerdä işlär yapıldılar. Ama yapının ikinci katın sol tarafında derindän düzücülük işleri lääzım taa yapılsınnar. У нас поменялись окна, двери, установка плитки, колонны, видите, красивые, зеркальные у нас. Лестничный марш красивый, отремонтирован. Дискотека. Ремонт сделан, но нет оборудования. Karşılamak odasında plitka erä koyuldu, aynalı direklär yapıldılar, eşiklerin bölümü yapıldı, diskoteka odası. Burada remont yapıldı, ama muzıka tertipleri yok. Stereo kolonkalar, şafklar taa lääzım. Bizdä derneklerä 174 kişi gezer. Burada oyunnar, vokal, gitara hem tenisa oynamak, bibliotekamız çalışêr. Тут и вокал, игра на гитаре, теннис, спортивная площадка у нас, библиотека. Svetlıın kultura evi 1978-ci yılda yapıldı. O zamandan kurumda derindän remont işleri yapılmadıydılar. Svetlana Dimitroglu, Sergey Georgiev, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär.